أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وإيمانا يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. АллахӀ Деле доьху вай вайна пайденна дерг Ӏамадарий, вай Ӏаминчух вайна пайда барра, вай кхуза догӀуш мел баьккхина болуш болу ког кханлечу къематдийнахь диканаш уьш терзан тӀехь бойла вай Дала, кху чохь вай гулдаларх терра, ялсаман чохь АллахӀ Дала вовшахтохийла вай, وما ذلك على الله بعزيز. Вай хӀокху жайна тӀера АллахӀ Дала Къуръан чохь далийна долуш долу доӀанаш доьшуш хьадогӀуш, 13-гӀа доӀана тӀекхаьчча, делахь и саннарг вай цӀа дийцина, «ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين», аьлла. Иза вай дийцина, вай ладоьгӀча, вай дешчуьнга вай ладоьгӀча, вайна иза карладер ду. Цул тӀаьхьа догӀуш дерг 14-гӀа ду, иза вай хӀинца, иншааллахӀ, доьшур ду. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Иза вай тасбихьехь деша доьшуш долуш долу доӀа ду, Къуръан тӀера аят ду иза. Адам-пайхамара, Хьаваъа, деш дерг АллахӀ Дала Ӏама а дина цара дина долуш долу доӀа ду иза. ربنا, хӀай тхан Дела боху, хӀай тхан кхоьллина кхобуш, кхиош волуш волу Дела, ظلمنا أنفسنا, тхайн догӀмашна зулам дина-кх оха, وإن لم تغفر لنا, ахь тхуна геч ца дахь, وترحمنا, ахь тхуна къинхетам ца бахь, لنكونن من الخاسرين, тхо хӀаллакьхилла эшам болчарах хир ду-кх тхо, аьлла. Цуьнан маьӀна и ду. هذه الدعوة المباركة боху хӀара беркате хӀара доӀа, хӀокху Къуръан тӀехь деана долу, иза вай дас, вай нанас дина долуш долу доӀа ду иза. Ай Адама, Хьаваа. فهي الدعوات العظيمة المهمة لما حوته من عظيم المقاصد боху. Коьрта доӀанашах доӀа ду хӀара, коьрта Ӏалашонаш шена чулоцуш йолу дера боху хӀокхо. والمدلولات الجليلة في كيفية التوبة والأوبة. АллахӀ Деле тоба муха дан деза Ӏамош доӀа ду хӀара боху. Вай АллахӀ Деле дерза Ӏамош доӀа ду хӀара боху. Вай даимана денахь буса къинош летош ду вай. Вайгара даьлла долуш долу къиношна, даккхий хуьлийла уьш, кегий хуьлийла уьш, Деле дерза дезаш ду вай даимана. И ду хӀокхахь Ӏамош дерг боху. فذكرها ربنا لتكون لنا نبراسا وهديا مستقيما نستهل به دعاءنا في حياتنا الدنيا. АллахӀ Дала Къуръан чу хьахийна вайна иза, вайна цунах масаллий, вайна цунах серло, шех масал эцна, вайгара цхьацца Дела реза воцучу хӀума даьлча, денахь буса вай долуш долу хӀуманна вай Деле гечдар дех тоба дан вайна Ӏамош яр боху. Рабб бохуш дерг вайна хӀокху тӀехь масуьттаза аьлла, АллахӀ Делан цӀерашах цхьа цӀе ю иза, цуьнан маьӀнашах ал-Мурабби бохург ду, ал-Мудаббир бохург ду, ал-Муслихь, ас-Саййид, ал-Малик, ал-МунӀим бохуш дуккха маьӀнаш чулоцуш дош ду иза. Ай, кхиош верг ву иза, хӀуманна дола деш верг ву иза, хӀума тодеш верг ву иза, массо а хӀуманна элий, массо а хӀума шен делахь а долуш, долахь а долуш, вайна массарна ниӀмат луш верг ву иза. И шайн дерриге маьӀнаш чулоцуш дош ду ар-Рабб бохург. Амма аз-зулм хӀун ду те? Дала лардойла вай массо а зуламах. الظلم ظلمات يوم القيامة, аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Муьлхха зулам кханалерчу къематденахь вайна бода хила богӀур бу иза. Дала лардойла вай. Ӏарбий маттахь зулам бохург وضع الشيء في غير محله المختص به боху. Ахьа шен ваха йилла езаш ца юьлуш, кхечу метте хӀума ваха йиллар дуй? ХӀо метте йилла езаш яра хӀара хӀума, делахь аз ваха а вахана кхечу метте йиллина-кх иза. И зулам ду. Ай, шен хьакъ доцуш, шен тахана бакъо йоцуш и дӀахӀоттор цхьаъ, цхьа хӀума, цхьа болх тӀе а биллина, иза зулам ду, масалан. И хӀума я эшам бо цо, я хӀуманна сов доккху цо иза. أو بعدول عن وقته أو مكانه, я шен меттера, я шен хенара дӀатеттина хӀума до цо, Ӏарбийн маттахь цунах зулам олу. Делахь зулам ша цхьана дозанна дехьавалар ду, مجاوزة الحد олу цунах. Дала хьуна хӀоттийна долуш долу дозанна хьо дехьавалар, цунах зулам олу. Зулам шена а до, зулам нахана а до, Алла, нахана динарг а, хьайна динарг а чаккхенехь ша дерриге хьоьга доьрзуш долуш долу хӀума ду иза. Цуьнан тӀаьхье, цуьнан хуьлуш долуш долу зе хьуна хьан хир долуш ду иза. ويستعمل في الذنب الكبير وفي الذنب الصغير, боху цо. Ай, مجاوزة الحد аьлча, доккха къа хуьлийла, я жима къа хуьлийла иза. Ширках олу зулам. Иза уггар доккха зулам ду иза. ХӀунда аьлча Лукъманас шен кӀантана Ӏамочу хенахь: يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم, аьлла. ХӀай сан жима кӀант, Делаца накъост ма лацалахьане, ахьа Делаца накъост лацар, иза гуттар а чӀогӀа доккха зулам ду хьуна иза, аьлла. АллахӀ Дала лардойла вай. Делаца накъост вар зулам ду, ша шена деш дерг, Далла Ӏеса а хилла, Дела реза воцу хӀума шегара далийтина, цхьа дозанна дехьа а ваьлла деш дерг зулам ду, ахьа нахана церан хьакъ даарца, я цхьана лерца, я цхьана ницкъ барца, и ша дерриге иза зулам ду. Дала лардойла вай, и ша дерриге зулам кханалерчу къематдийнахь бода да хилла вайна хир долуш ду, нагахь санна вай и лелош делахь, цундела зуламах лардала деза вай. المغفرة, амма магӀфират бохург иза ستر الذنب, Дала хьоьгара даьлла долуш долу хӀума хьулдар ду иза. Нахана дӀа а ца довзуьйтуш хьулдо-кх иза Дала. Дала массо а хӀума вай гучудоккхуш делахьара, вай хьал дика хир дацара. АллахӀ Дала вайгара мел даьлла долуш долу хӀума дукха дерг, ويعفو عن كثير ма аьлла, дукха долу хӀума АллахӀ Дала гечдо шуна аьлла. Ал-магӀфира гечдар ду, хьоьгара даьлла долуш долу къа хьулдина, цуьнан хьуна бекхам ца беш, хьо Ӏадвитар, цунах ал-магӀфира олу. ХӀинца доӀан шархь муха ду те аьлча, هذا الخبر الذي أخبر الله عن أبينا آدم من قيله الذي لقاه الله تعالى إياه боху. ХӀара Адам-пайхамар АллахӀ Дала шена Ӏама а дина ала долу дешнашах дош ду хӀара боху. فقال تائبا إليه من خطيئته, шегара даьлла долуш долу къинна тоба а дина Деле воьрзуш Адам-пайхамар аьлла ду хӀара боху. ХӀун ду цо аьлларг? ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين аьлла. وأن خلاصهم مما هم عليه مقيمون من الضلالة نظير خلاص أبيهم آدم من خطيئته. Адам-пайхамар аьлла делахь, тахана Адам-пайхамар доьзал ду-кх вай ша дерриге цу тӀера хьадаьлла долу адаманна, царна цо аларх терра вайгара даьлла долуш долу хӀуманна масал ду шуна хӀара боху. Вайгара муьлхха а цхьа Дела реза воцучу хӀума даьлча, хӀара доӀа вай дахь, вайгара даьлла долуш долу хӀуманна АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала гечдина, вайгара тоба къобалдийр долуш. وترحمنا аьлча, рахьма АллахӀ Делера къинхетам бу-кх иза, АллахӀ Делера къинхетам вай бийца а бийцина, иза хӀокху чохь дуккха барам бац цуьнан. АллахӀ Делан къинхетам цуьнан оьгӀазлолла сов бу иза. لنكونن من الخاسرين аьлча, нагахь санна ахь тхуна геч ца дахь, ахь тхуна къинхетам ца бахь, хӀора адамна хаа дезаш дерг хӀун ду? Делера гечдар ца хилча, Делера къинхетам ца хилча, хӀаллакьхилар ду-кх. Эшаме, ай, لنكونن من الهالكين боху хӀокхо. لنكونن, тхо хилне хир ма ду хьуна, من الخاسرين, хӀаллакьхилчарах, эшам хилчарах. استدل وعصى آدم ربه فغوى ثم اجتباه ربه فتاب عليه وهدى. وعصى آدم, Адам-пайхамар, АллахӀ Далла Ӏеса хилар иза, فغوى ثم اجتباه ربه فتاب عليه وهدى. АллахӀ Дала тӀаккха иза харжа а хаьржина, цуьнан тоба а дина, нийсонна тӀе а валийра иза боху. قال ابن كثير, цхьана муфассирона боху хӀокху аятан тафсир динчо: وهذا اعتراف ورجوع وإنابة وتذلل وخضوع واستكانة боху. ХӀокху доӀанехь вайна долуш долу маьӀнашах иӀтираф, хьайгара хьо къера хилар, хьайгара даьлла долуш долу хӀуманна. ورجوع, хьо Деле верзар, وإنابة, ахь тоба дар, وتذلل, хьо Далла хьалха вахьтаьӀа хилар, وخضوع, хьо Далла муьтӀахь хилар, иштта хьо АллахӀ Делан лай вуй хиъ, и хьан эла вуй хиъ, хьо Деле хьашт вуй хиъ, хьо АллахӀ Деле верзар ду хьуна боху хӀоккахь. فمن أشبه آدم بالاعتراف وسؤال المغفرة والندم والإقلاع، هذا صدرت منه الذنوب، اجتباه ربه وهداه. Ай, Адам-пайхамарна АллахӀ Дала харжа а хаьржина, иза нийсонна тӀе а ваьккхина, цуьнан тоба къобалдарх терра, иштта вайгара массаьргара дийр долуш ду шуна боху. ХӀокху доӀанашах болуш болу пайданаш хӀун бу хьуна аьлча, уггар хьалха хьайгара даьлла долу хӀуманна хьо къера хилар. Айхьа доӀа далле, Деле айхьа дехале, хьайгара даьлла долуш долу хӀуманна хьо къера хила веза боху цо. Айхьа хьайна зулам диний хаа а хиъ, цуьнан къере а хилла АллахӀ Деле хьайна гечдар деха деза ахь боху цу тӀехь. ХӀокху аятехь Рабб бохуш йолу цӀерца Дела, субхьанаху ва таӀала, цуьнца кхайкха дезаш хиларрий, юха хьайгара даьлла долуш долу хӀуманна хьо къера хиларрий, юха АллахӀ Дала бен хьайна гечдийр доций, цуьнгара бен хьайна къинхетаме сатийса агӀо йоций хьуна хааррий, нагахь санна Дала хьуна къинхетам бина геч ца дахь, хьо хӀаллакьхилчарах вуй хьуна хааррий, иза ша дерриге хӀокху доӀан юкъахь долуш долу пайданашах бу иза, иштта муьлххачу хене, муьлхха доӀанехь вайна хаа дезаш хӀуманаш ду иза боху. АллахӀ Дала шиъ совгӀат делла вайна баха, Адамана, иштта вайна хуьлу иза, тоба къобалдарций, тӀаккха цул совнаха и тоба дан хьуна аьтто барций. Адам ша шен хьекъалца кхета а кхетта, тоба дер дац, АллахӀ Деле верзар вац иза, Дала цунна аьтто ца бахь. Уггар хьалха и тоба дан хьуна аьтто бар АллахӀ Далла хастам бу, АллахӀ Делера совгӀат ду иза, цул тӀаьхьа АллахӀ Делера къинхетам бу хьуна и тоба хьоьгара къобалдар, хӀунда аьлча АллахӀ Дела къинхетаме ву, и тоба къобалдеш ву иза. هذه الدعوة من أفضل الصيغ في طلب المغفرة баха кхо. АллахӀ Деле хьайна гечдар дехарехь уггар хаза олуш долу дешнаш хӀорш ду хьуна боху цо, хӀунда аьлча АллахӀ Дала Къуръан чохь къематде даллалц вайга доьшучу ду уьш, уггар хьалха Адаманна АллахӀ Дала Ӏамийна долуш долу дешнаш ду уьш боху. من كمال الدعاء أن يجمع الداعي حال دعائه بين الرغبة والرهبة баха. ДоӀа кхачам хиларх ду хьуна, айхьа доӀа дечу хенахь АллахӀ Деле къинхетаме сатийсаррий, цуьнан жоьжахатех хьо кхераррий. وإن لم تغفر لنا, ахь тхуна геч ца дахь, وترحمنا, тхуна къинхетам ца бахь, لنكونن من الخاسرين, хӀаллакьхилчарах хир ду тхо аьлла. Иза маьӀнехь, иза дешнашкахь хьадолуш долу маьӀна ду иза. Иштта кхин дуккха пайданаш бу хӀокхунна, делахь вай хан чекхъяьлла. والحمد لله رب العالمين.